poquitos de frijoles? Ya no puedo más, gracias. Mire nomás, mire. Ándele, no se haga. No me va a desairar este dulce. Se lo hice yo con mis propias manos. Ah, bueno, siendo así, le damos. Oigan, ya estuvo bien, ¿no? ¿Qué le pasa? ¿Cómo que me pasa? ¿No me van a dar de comer a mí? Más todavía. ¿Qué le pide el cuerpo? Algo de beber. Tengo sed. Pobre, llévale un vaso de agua. Que se la busque él. ¿Acaso no tiene pies y manos? ¿Se enojó? Mejor, así no nos dará la lata. ¿No quiere otra cosa? No, de veras, ya no puedo, ya. Un tequilita, mi rey, para confesar. Bueno, un tequilita para brindar. Lo único que siento es que si vienen los patrones y nos hallan aquí, nos sacan como tapón de sidra. Ah, ya se fue el chismoso, ahora ya ni quien chismee. Bueno, salud. ¿Salud? A propósito, no me han dicho ni cómo se llama. Yo, Luisa. Y yo, Pancha. ¿Pancha, como mi nana? ¿Como su nana? Sí, mi nana Pancha. ¿No han oído hablar de ella? No, ¿por qué? Si hasta hay una canción de mi nana. Oigan nomás, mire. Mi nana Pancha le da vuelo a Lilacha, le gusta la guaracha, la rumba y el danzón. Según sus cuentas cumplió apenas los 30 cuando Maximiliano llegó aquí a la nación. Mi nana Pancha se vive en las cantinas armando tremolina con cuates de calor. Y se arma bola, se sube a la rocola y saca su pistola más grande que un cañón. Nana Pancha sube, nana Pancha arriba, nana Pancha, mi nana Pancha le tuve a Charleston. Mi nana Pancha cuando anda de parranda, no hay nadie que la aguante poniéndose a tomar. Y es una fiera moviendo la cadera, mi nana es repantera también para pelear. Y ya no hay día en que la policía a la comisaría la quiera remitir. Pero ella nunca se deja y los insulta y paga doble multa, pero vuelve a salir. Nana Pancha sube, nana Pancha arriba, nana Pancha, mi nana Pancha le tumbe al Charleston.